Nte niŋ Schengen visa le naata Italy bankoo kaŋ, warante banku wo banku kaŋ. You know, i la Schengen visa ɲiŋ, bayiriŋ visa siifaalu ɲiŋ le a siyaata. Visa doolu bi jee to, i ye consent le pour ka travel 27 European country kaŋ. Visa doolu bi jee to, i maŋ i consent pour ka travel jee to. Niŋ a tara i ye wo visa le soto, meŋ ye a loŋ ko a ye i consent pour ka travel ka taa Europe la bankoo doolu kaŋ, then therefore, i si taa noo banku wo banku kaŋ ne pour i ye asylumoo ɲininkaa jee to. Bayiri ŋa a loŋ ne most of the Schengen visa ɲinnu, i buka tambi tili 19 la. Woto nte be meŋ recommend la moolu ye, niŋ a tara ko i lafita asylumoo la, i niŋ Schengen visa le naata, meŋ ye a loŋ ko a be i consent la pour ka yaayi tubaabuduu bankoolu kaŋ. Kiliŋ, wo le mu Italy bankoo ti, fula, Spain bankoo, saba, Portugal. Nte si ɲiŋ dulaalu le saboo fo i ye, niŋ naaniŋ jaŋ be a la fanaŋ, maybe France fanaŋ. Ok, ɲiŋ banku naanoolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko asylum seekersoolu be siyaariŋ jee to baake le. I ye UK maakoyi baake le, niŋ i taata asylumoo ɲiŋ na programoo la karoo la, meŋ keta funding ti. Woto tumoo meŋ na i niŋ wo Schengen visa ɲiŋ naata, niŋ a diyaata i ye doroŋ, immediately i dunta airportoo to doroŋ, jee faŋo to i si asylumoo ɲininkaa noo jee le, i ye moolu ɲininkaa, you know, immigration office be daameŋ to. Warante i ye taa, i lafita taa la saatee meŋ to, i ye immigration office ɲininkaa, meŋ keta Questura ti. Niŋ i futata Questura doroŋ, then therefore, i ye i la problemoo explain wolu ye, i ye a bula i bulu, wolu be siloo taa la le, i be i maakoyi noo la ɲaameŋ, pour ka kiitirii taa ka a ke, pour i ye i la asylumoo ɲiŋ batu. Niŋ a tara fanaŋ ko i ye baadiŋ ne soto jaŋ to, then i bi taa jii la wo baadiŋo ne yaa. Niŋ i jiita wo baadiŋo yaa doroŋ, then therefore wo ye lawyer ɲini i ye, wo lawyer ɲiŋ a ye kiitirii complete, a ye a kii Questura, wo koolaa i ye taa i ye i buloo laa, i ye naa duŋ asylum processoo ɲiŋ kono, i si ɲiŋ ne ke noo. Then tumoo meŋ na i dunta asylum processoo ɲiŋ kono, niŋ a tara ko i niŋ Schengen visa le naata, niŋ a tara ko baadiŋo maŋ tara i buloo kono, a tuta poliisoolu ɲinnu le bulu, pour i ye i samba kampoo to, i ye sabati wo kampoo ɲiŋ to, immigration office, i si wolu fanalu ke noo le. Niŋ a tara i maŋ lafi ka stay jee to, fo i ye baadiŋo ne soto doroŋ, then i si sabati noo i baadiŋo yaa la, wo fanaŋ maŋ ke problème ti. Bari silaŋ niŋ i taata i ye i buloo laa already, meŋ bi jee to wo le mu ɲiŋ ti ko, i be i la commission date ɲiŋ ne batu la. Niŋ a tara ko i be kampoo to, i la interview date, i be wo le batu la. Niŋ wo fintita doroŋ, i be i communicate la wo la le pour i ye taa jee to. Bari niŋ a tara ko i be baadiŋo ne yaa, nte si meŋ fo noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i niŋ lawyer ɲiŋ ye tara ɲoo kalama waati wo waatindiŋ, tumoo meŋ na ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye asylumoo ɲiŋ dundi i ye, then therefore niŋ i la interview date naata, Questura ɲiŋ i be wo lawyer ɲiŋ ne inform la, lawyer be ite inform la i la commission date ɲiŋ na, i be a je la ko i kana wo date ɲiŋ, i kana a miss. Niŋ wo luŋ siita doroŋ, i be feeroo ke la le commission ka ke daameŋ to doroŋ, i ye taa jee to. Niŋ i bi taa jee to fanaŋ, i be kayitoo dii la i la, i ka a fo meŋ ko audizione, ɲiŋ audizione, verbale di audizione, i be wo dii la i la. So niŋ i ye wo kayitoo dii i la doroŋ, niŋ i taata commission ɲaatiliŋo na, i be wo le dii la i la, i be a loŋ na le ko ite le mu kaari ti. Wo koolaa i si naa interview ɲiŋ ke. Bari meŋ importanta jee, i be i la wo baadiŋo yaa waatoo meŋ na a try, i niŋ i la lawyer ɲiŋ, ali ye tara ɲoo kalama, i be a je la ko commission niŋ a finta doroŋ, a si a fo i ye. So wo kayitoo ɲiŋ fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a importanta baake, niŋ a tara ko i bi taa commission ɲiŋ na. Niŋ i taata commission na silaŋ doroŋ, i ye i la siloo dantee commissioner ye, meŋ ye a kennandi i bota i la bankoo kaŋ, anduŋ i te muru noo la i la bankoo kaŋ koteke, i ye a bee fo a ye. Niŋ i ye a fo a ye doroŋ, then therefore, i be naa jaabiroo dii la i la later. Niŋ i ye jaabiroo dii i la doroŋ, kuu fula le be tara la jee. Wo le mu positive, i ye kayitoo sotondi, warante negative, i maŋ kayitoo soto. Niŋ i ye a loŋ ko i ye negativeoo le dii i la, i maŋ kayitoo soto, ite bota Gambia bankoo le kaŋ, tili 15, mansakundaa ye wo le dii i la, pour i ye appealoo ke territorial court. Wo territorial court ɲiŋ fanaŋ, i be lawyer le taa la, lawyer le be tara la ite niŋ judgeoo teema. Ka a ɲitandi court la ko, n na kiliyaanoo ɲiŋ, a ye commission interview ke le, meŋ keta asylumoo ti, bari a maŋ a pass, a ye a fail le, bari a lafita commissioner ɲiŋ na decisionoo le challenge la at the court of law. Then therefore, judgeoo meŋ be kiiti dulaa to jee to, niŋ a ye i la case ɲiŋ accept doroŋ, lawyer ɲiŋ be a fo la i ye. Niŋ lawyer ye a fo i ye doroŋ, then therefore, i si naa taa koteke, i ye duŋ i la kayitoo doolu la kuwo to, pour ka kayitoo ɲinnu taa, ka doolu fanalu soto noo, pour i be tara la batundiroo la. Bari a si ke noo janniŋ wo teema, i la wo visa ɲiŋ wo be expire la. A si ke noo fanaŋ janniŋ wo teema, i la visa ɲiŋ fanaŋ te expire la, bayiri Gambia mu safe country le ti, i la process ɲiŋ a ka tariyaa le, bari doolu taalu bi jee to a buka tariyaa. Bari niŋ a keta ɲaa wo ɲaandiŋ doroŋ, lawyer ye a loŋ ne a be i guide la ɲaameŋ, puru i ye kayitoo doo soto, i be sabati la, i ye dookuwo ke tumoo meŋ na i la case ɲiŋ a be kiiti dulaa to. A ka ke teŋ ne. Ali abaraka.